Henry Rao, Morcha President, Yuva Morcha. গঠন কৰা চেণ্টাৰটো প্ৰতিষ্ঠা কৰাৰ তেখেতে মানে যথেষ্ট আগ্ৰহ প্ৰকাশ কৰিছে। গতিকে এই আগ্ৰহখিনি আমি যাতে সময়ত বাস্তৱত ৰূপায়িত কৰিব পাৰোঁ, তাৰ কাৰণে আমি সকলোৱে একেলগে কাম কৰিব লাগিব, সহায় সহযোগিতা আগবঢ়াব লাগিব। আৰু লগতে তেখেতে যিখিনি উন্নয়নৰ কাৰণে যিখিনি কাম কৰিবৰ কাৰণে সদায় ইচ্ছুক হৈ থাকে, সেইখিনি উন্নয়নৰ কামখিনি যথেষ্ট অগ্ৰগতিৰে তেখেতে নিজে কৰি যায়। সেইকাৰণে আমাক বহুমূলীয়া সময় দিয়াৰ কাৰণে তেখেতক ধন্যবাদ। Kechengsi Honorable CEM akehai Tuliram Ronghang aphan nelitum Korkanthi homosti ahoi pen alangliphan ning aklong pen kechoro pajirlo. Alangli ahin pen nelitum homosti aphan penang an nelitum aphan nangraplo. Education ahin pen chenglok, tovar anatthu pusitame, kepathu anatthu pusitame, ason ason facility penang an nelitum aphan neli pilo. Lapen te pedaphet pusitame Honorable CEM akehai along neli dam. Dam pen neli Honorable CEM akehai aphan thanlo, je haladak Tekelangjun matangte Batpani labangso a school along meeting isi pithikdet. Lasi neli haladak meeting along dodun nangji bon pu alam kachethan nang, amatsi o damnon lapen te haladak arat atum la itum matric center alam pu la hi pusitame chingvai tekang ot, chingvai pen ajan pen klem pinon pu lapuson alamthe si alangli ahin pen neliphan pudun damra klem damnon. Chingvai chingsai damnon pu lapuson alamthe si alangli ahin pen pusitame neliphan pudun. Si laso ateng si vanglo, vang pen kadokave dak arat atum chetonglo, chetongsi kadokave arat atum ta lasi laso opinion lo je, dak Korkanthi homosti abangke most populated area lo Tekelangjun henlo. Lasi ladak ke isi matric center kenangsot dolo, dak feeder school mokha ta penang an do, lapusonsi kadokave arat pen ta alamthe vanglonglo, lasi laso ateng si nelitum non abangke pu headmaster akehai Bhuya alangli pensi labangso ladak matric center kevanji aphan abang nelitum mane bor-i ponpo pusi pini ladak cherailo. Lasi jasemet pini kachingvai alam thekela. হাইস্কুলত এখন মিটিং হৈছিলে। কিছুদিনৰ আগৰ পৰা ওচৰৰ যিকেইটা স্কুল আছিলে, ওচৰৰ স্কুলকেইটাৰ হেডমাষ্টাৰসকলে আমাক এটা পৰামৰ্শ দি আছিলে, আমি যদি টেকেলাংজুনত চেণ্টাৰটো পাই যাওঁ, তেতিয়া আমাৰ যথেষ্ট ভাল হয়, যিহেতু ইয়াত দুখন ফিডাৰ স্কুল, দুখন ৰিকগনাইজ স্কুল আছে, আকৌ পাঁচখনমান প্ৰাইভেট স্কুলো আছে। গতিকে সকলো ষ্টুডেণ্ট মিলি পেলাই মেট্ৰিক চেণ্টাৰত বহিবৰ কাৰণে 200ৰ ওপৰত হৈ যায়। গতিকে যিহেতু এই অঞ্চলৰ ষ্টুডেণ্টবিলাক প্ৰায় 20 কিলোমিটাৰ, 18 কিলোমিটাৰ তেনেধৰণৰ দূৰত্বত গৈ পেলাই ডকমকাত পৰীক্ষা দিব লগা হয়। গতিকে এই ক্ষেত্ৰত ষ্টুডেণ্টবিলাকৰ যথেষ্ট অসুবিধা আছিলে। সেইকাৰণে ষ্টুডেণ্টৰ ইণ্টাৰেষ্টত আমি এখন ইয়াত মিটিং পাতিছিলোঁ আৰু সেইখন মিটিং পাতিবৰ কাৰণে আমাৰ honourable EM sir Raju বিশ্ব ছাৰেও তেখেতে পৰামৰ্শ দিছিলে। গতিকে সেইমতে এখন মিটিং পতা হ'ল, তাত সিদ্ধান্ত লোৱা হৈছে চেণ্টাৰটো বনাবৰ কাৰণে আৰু সেই ক্ষেত্ৰত উপযুক্ত ব্যৱস্থা ল'বৰ কাৰণে ছেবালৈ পঠাবৰ কাৰণে দুজনক দায়িত্ব দিয়া আছে। তেখেত হৈছে ধনীৰাম ৰংফাৰ দেৱ আৰু মই নিজে। গতিকে আমি বাকীখিনি প্ৰচেছ কৰিম।